Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Tini nang no ma sirimo khe Unakoti region bai khe ye miyakhe gothona ong ye thanngmo Masmara Pan Bagan, Paisouhha para wo. Bo khe Sunoboti Reang no mthoi yagmo ni abo brouh no rom ha khe Unakoti ni BSCO region rao je yakchuhmo thanng ye nangkhruh ha, brao ni mkhu dei khe srai srai khe nang raisa chini paithe jora khnai ni baoh panda wo nang joto no kaba ou. Sunoboti no huh ni pherao phuh wo jeta lama wo búthaih ye hoyagmo ni tui ye chung tini ro phailai ha. Abo no zaga wo thanng ye spot verification dei pho no ha, khupo kaijo khe lakhak ni ye chung phailai ha, sa baluh ye thanng ha, arpho tini chung souhphailai ha. Souhphailai ye tini chung clear khe no noro khnaphailai ha, je dusi khenai bung no pho no police arrest khe ha, arrest khe ye taoh wo bung no hoih ha challan. Khe chung tini BSU ni ong ye, bises khe bo chrai mangnoi no chung tini malai phai ha, ro mma burchouh maha tong ou, hing khe mpha, mchoi tong ou, hing khe jang thoinai ni bsai. Khe chung brao bai malai ye tini kauma lama salai ha. Salai ye onek bkha khammo ni kaukma pho chung khnalai ha. Khnalai ye tini chung ro keha decision lalai ha. Bo chrai bsa no lekha phrung man baoh panda wo chini Unakoti region ni ong ye ba central committee ni keha members chini Ata Chondi, bung no primary level porjonto daitto, rangkho poicha hoite bini kaingma chuatma lekha pora kolom khata jabotiyo daitto bung la ha. Hing khe abo lamo ni pore wo tre bo chrai no treatment khe ma baoh panda wo thanngnai yo chini EM Bromnang yo Dolirung Reang, bung pho no sa ye khna thanngmo chung social media rao wo nuh ou. Khe chung pho no chini Unakoti region ni ong ye je yakchuhmo dei collection khelai ha, khelai ye chung je khoba khokchi ba je yakchuhmo dei jora wo chung brao no saijo rinai. Tini hing khe mairung pho no chung yakchuhmo dei khe no prai 50 kg tui tuibi phailai ja ha, hothat ro ba rang ni amount 6100 tini chung khnang thanngnai. Khe arbo we chung je gotona to gote thanng ha ba, ma pho khetma kroi bo bini saing bimo de hatma ha samai ya. Arpho je dusi no to police je bini sasti maima, ma abo to khenai. Arbo ye je kthang tongnai taoh wo, je choli tongma panda wo, brao no je bo aphih sa bohouh wo tma wang ha tma souh ha chung samai ya, bo to doctor ni bepar. Khe bo no treatment khe man baoh panda wo pho je local je documents nang bo bini, abo documents pho chini ro region ni ong ye daitto lalai ha. Bini panchayat level wo registration khe ma, hing khe bo matang Ayushman card bebosta khe ri man baoh panda wo pho local chini region ni ong ye daitto lalai pai ha. Arbo ye bari khe tini kha pho khamo ekdige khe bkha pho no jala pura khe nuh ha brao no. Arbo ye bises khe chung tini ang kabongnai chini Unakoti region ni BSU ni president no, tini je chini je khoba khokchi chung tula tusa khe jeta khanglaimo, khanglai ye brao no je donate khe ma chini takhu Biju Kumar Reang, bung no ang kabongnai, bo thoinai ni bsai ni yakpha wo bo chini mane donate khemo abo yaphaih ri baoh panda wo ang bung no kabong hing ou. Khe bo chung ro total 6100 taka chung brao no yaphaih khna thanng ha, khe mairung 50 kg, chini Unakoti region ni ong ye, khe bari khe no chung tini ekdige brao bai malai sraomo bai, brao bai mkhang nuhlai ye kauma ma salai ha, onek brao bkha ni kaukma pho chung khnalai ha, abo ekdige khakchang ye pho no ma tong ha, ekdige bkha pho no khamo, abo ye tre bises to chung tre tma samai ni, khe bo suh sa ye no chini kaukma tini ro motamuti pai ri ha. Capture khe de. Clear ong de? Ong le. Kau koi. Sa di. Sa di. Koi, bo BSCO ni Unakoti region ni ong ye. Je mairung pho, rang pho, poicha pho, je brao je yak chuhmo se ri phai jamo. Hing khe bo aini club sa ni baoh khe pho brao sa khuinang phi ha. Prai mani jora pho brao yachak janai. Are hing ye no ta obo mala tini Mithun pha pho no sa khuinang phi ha. Ang khakchang no ma tong ha. Aini, ang sayouh no pho no brao joto pare le brao nai phira nai hing ye brao pho no aini kagos potro rao pho sa, abo nangkhruh nai, abo dei rao pho sa khuinang ba, bara khe khakchang ma tong. Tini nrao phailaimo abo ni bepar wo sa sakhnari di. Khakchang ha, joto no tini chung bo 27 tarik April 2024 wo Sonomboti Reang hingnaima Masmara Pan Bagan ni, bo no murder khemo ni nouh wo chung kaham khe no visit khe phailai ha. Hing khe chung aro manoi khunoi pho no yaphailai ha, mairung rang chung kaham khe bung no jing je yakchuhmo dei chung yaphailai ha. Hing khe taoh khe chung chini chung keha NGO ong ye no phai ou, ong ye no phai ou, BSK Unakoti region ni ong ye. Hing khe taoh bo je thoinai, taoh to bo bung thoi thanng ha, arpho chung chini mthoh ni ong ye, chung keha NGO ni ong ye, bung no je mthoinai, asuh hamya khe bung no taingthaih ye murder khemo. Abo baoh wo chung justice nai ou, police department khe sorkari, abo no kaham khe naikol ye, je sorkari ni songbidhan ni dara wo je tongmo, abo dei khe bung no justice ri ni ongthou. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre video kta mai sanai ni baoh panda wo nang krung ye tong di.